مطمئن وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا أعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة الرحمن بدر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعدي من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منظرون فآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل يسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن عملنا ذريتهم في الفلك المشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقضون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لا ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميعا لدينا منظرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شكر فاكهون هم وأزواجهم في جلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا يوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم
مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فسبق الصراط فعنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق فلا ينقضون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينظر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إلا ما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يا من له في البرايا من وبير وجود يا من له في البرايا من وبير وجود أنعم علينا بفضل ورحمة يا ودود أنعم علينا بفضل ورحمة يا ودود وبلغ الكل منا يا سيدي ما يريد وبلغ الكل منا يا سيدي ما يريد وبلغ الكل منا وبلغ الكل منا وبلغ الكل منا يا سيدي ما يريد ما يريد ما يريد وبلغ الكل منا يا سيدي ما يريد وبلغ الكل منا يا سيدي ما يريد وبلغ
تفيد محمد ما تلال برق وحنت رعود يا رسول الله يا رسول الله يا من فضله سامي السماء يا رسول يا من فضله سامي السماء أنت خاتم الرسل حقا أنت خاتم حقا فيك وجدي قد نما فيك وجدي قد نما عبدي الله الأمان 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 يا ابن عبدي الله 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 الأمان يا سيد ولد ولدنا يا ابن عبدي الله الأمان يا ابن عبدي الله الأمان يا ابن عبدي الله الأمان عبدي الله الأمان يا ابن عبدي الله الأمان يا سيد ولدنا يا ابن عبدي الله الأمان يا ابن عبدي الله
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وسلم وبارك عليه وعلى يا من يخطب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى السلام على
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه بالحقيقة مبتلى. أعني بذلك نور من زاد الورى وزكت أناصره الشريفة مهددا. المصطفى خير الخلائق من سما وعلى على فلك السيادة سوددا. صلى عليه مسلما مولاه مع آل له وصحب ما نجم بدا. هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى. هذا وارجو الله من إفضاله عونا على نظمي لمولد أحمدا كي تنشى الأهواء عند سماعي وتقلد الأسماء درا نضدا. يا رب صلاة ذرعه واجب السلام ذاتك سرمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اعلم بأن الله قدر سابقا تكوينه هذا الجناب المفردا إذ قال جل لقبضة من نوري كوني بقدرتنا الحبيب محمدا. فهو الحبيب المجتبى قدما كما قد صح هذا بالدليل وأسندا. وعليه في الأزل النبوة أفرغت ولنا به المولى المعظم أسعدا. وبوجه آدم لاح هذا النور إذ خرت ملائكة المهيمن سجدا. ولسائر الأصلاب منه منقل حتى استقر بوالديه وأبدا. وحمى الإله من السفاء يصوله وعلوا به شرفا أثيلا أمجدا.
ولوالدي رب قد أحياكما قد جاء هذا بالحديث وأيدا قد آمنا حقا به فاستوجبا كل النجاة وبالجنان تخلدا فهما يقينا ناجيان ومن يقل بخلافنا ضل السبيل وابعدا وكذا جميع أصول مأواهم نار النعيم كما رواه من اهتدى يا رب بالصلاة ذريا واجمل السلاماتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فهو النبي محمد ابن ذبيحهم من كان عبد الله كفا سيدا وبعبد مطلب أبوه لقد دعي وهو ابن هاشم صلى الله عليه نجل كعبهم الذي للؤيهم نسب ابن غالب العدا ذاك ابن فهر من أبوه مالك قد كان حسنا للأنام ومعضدا السيد بن النضر مفرد عصره من بالنضارة والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن خزيمة من بالفخار سما وفاق الفرقدا وهو ابن مدركة بن إلياس الذي في صلبه سمع النبي موحدا يعزى إلى مضر هو ابن نزارهم عني به ابن معدهم من أرشدا وهو ابن عدنان الإمام المنتقى من للذبيه له انتساب أكدا هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه ومن يخض من بعد خالف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا وهو الذي فرض علينا حفظه وكذاك كل مكلف قد وحدا أكرم به نسبا بعقد نظامه وهنا مفاخره الوجود تقلدا يا رب اغفر بالصلاة ذريا واجمل سلاماتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Santa
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا ولما أن أراد إلهنا إظهار سر المصون الأسعدا اختص آمنة الرضا أما له ولها به أما الهنا وتأبدا. حملت بجوهره الشريف وما شقت ثقلا ولا وهنا بها طول المدى. وهواتف الرحمن قد هتفت بها وبسائر الأكوان قد سمع النداء. وتقول يا بشراك قد نلت المنى وحملت خير المرسلين الأمجدا. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبليلة الحمد المعظم فتحت جنات فردوس وضاقت موردا. والملك والملكوت فيها عذرا والأنس وافى والسرور تجددا. وبعامها قد عم خصب في الورى من بعد جلب للبرية أجهدا. وتباشرت بالشرق والغرب الوحوش وبالصبا طير المسرات غردا. وأهين شرك أصبحت أصنامها منكوسة وأهوالها لن يجحدا. وبعام فتح لقب ذا العام إذ كم من فتحات به لن تعهدا. وجميع أخبار روت أخباره وجه بها وزن الزمان وتوردا. وتقول حال ظهور بدر سعد من أفق العلا لنرى الحبيب ونسعدا. في عامه كل النساء كرامة للمصطفى حملا ذكورا رشدا. ولكم به ظهرت عجائب جمة عنها لقد ضاق النطاق تعددا. يا رب صلاة مرحه وجمع سلام ذاتك سرمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من حمله لما مضى شهران قد وافى المنون وبالنبي الأجودا. وبطيبة قد كان ذلك مذ أتى أخواله من أرض شام مسعدا. وقام فيها عندهم متوجعا شهرا سقيما صابرا متسلدا. وضريحه قد أشرقت أنواره من زاره نال المنى والمقصدا. ولدى تمام حمل 9 أشهر حانت ولادة من أتانا مرشدا. وتأرجت أرجاء هذا الكون من نفحاته والحبور مجددا. وتنفست أنوار سمح طلوعه حتى غدا ليل الضلال ممددا. ولأمه في الطلق جاءت مريم وكذاك آسية التي منحت هدى. وأتى من الفردوس حور معهما ليكونوا تأنيسا لها وتوددا. فهناك قد جاء المخال فأبرجت شمس الهدى خير الأنام الأوحدا. صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على
من حضر يا من حضر النبي زين البشر زين البشر من دلله الشجر له الشجر والغزل سلم عليه صلى الله عليه مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا ألفي مرحبا النبي ذاك العروس ذاك العروس ذكره يحيي النفوس يحيي النفوس النصارى والمجوس والمجوس أسلموا بين يديه صلى الله عليه مرحبا نور العين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا ألفي مرحبا الحسن ثم الحسين ثم الحسين للنبي قرة العين قرة العين نورهم كالكوكب كالكوكب جدهم صلوا عليه صلى الله عليه نور العين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا الحسين مرحبا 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 ألفي مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قد كان الله المصطفى خير الورى خلقا وخلقا مثله لن يوجدا وبيض لون قد تشربه ردد ذا قالت مربوعة سكيت ندى سهلا لخد جذ لحيته الذي قد شرفت وعظيم رأس مجدا أقناني نظر
واسعا فمه حوى درا وحسنا أوحدا وكحين طرف كان سيدنا كذا ذا ذوات فاقت هلالا أرشدا وحواها واجبا زجيت وتفنجت أسنانه محمر خد أوردا وإذا مثى متكفيا فكأنما ينخلط من صبب على مسترشدا من حسن طله وجه الشمس اهتزت وبنور ضوء جميله البدر ارتدى ويفوح منه شذا يقوط بطيبه مسكا زكيا مصطابا أجودا ويعظم الشرفاء والفضلاء ولم يحكر فكيرا بل نداه تعودا ولأهله ذا خدمة متواضعا لله في دار الفناء زاهدا والسرب يعقوبا ويقصف نعله والعمر يقبله ويصفه عدنيدا لله يرضى ثم يغضب إن فشت حرماته إذ في عواكبها الردى وتهابه كل الملوك جلالة ولمن يلاقي بالسلام قد ابتدى ويمازه الأصحاب حق ميزانه ولهم بنصح لا يزال مسددا كم من خصائص ليس ينصر جمعها وبها ختام الرسل أضحى مفردا يا رب عذر بالصلاة ضريه وادم عليه السلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا أم للبطول بشراك باتصال بالمصطفى الرسول بشراك بالمعية واجب العطايا وجلال الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بشراك يا خديجة بأشرف البرية بشرى لك البشارة بجنة عالية واجب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بشراك بالأمين فأنت بالأمان وضالك الأمان دنيا وأخروية واجب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا أفضل النساء حقا بلا امتراء كم لك من سناء وربنا رضيا واجب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة وكم لك الأيادي ما يحصي أمدا
والناس في القبور رزقت بالزرار تقضى بهم سنيا وجبت عطايا فنالت خطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا ربي فارضى عنها وأجزي لنا عطاها وصلي يا إله على النبي وفيها وجبت عطايا فنالت خطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة سلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى هنا قد تم ما رمناه من نظم بمولده زا متفردا فلنسأل المولى المقدس ولنقل يا من إليه المنتهى والمبتدا ندعوك يا غوث العباد بجاهه كن في الخطوب لنا معينا منجدا وعلى عوائدك اللسان فأجرنا فالكل أضحى بالجميل معودا وبما نؤمل يا كريم فجر لنا فضلا وكن بالجود منك مزودا وامن بصرف النفس عن شهواتها واكبك فؤادا في هواه تقيدا ومن الجرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا وامن بعافية لمرضانا وجد باللطف يا من بالمكارم عودا وبهلية الإيمان حل قلوبنا ولها بأنوار المعارف أسعدا وإلى سواك فلا تكلنا واسقنا غيثا مغيثا للبرية جيدا وأقسم طه وأنزل خيره واخذل لمن قد غام سوءا أوردا وكذا بلاد المسلمين احفظ لها جمعا وبالفرج القريب تعهدا وانظر إلى سلطاننا بعناية وانصر بالشرع الحنيف ومهدا ولديننا ثبت وقوي يقيننا كيما يقينا ما نحاذره غدا ونفوز من خير الورى بشفاعة ونحوز في جنات عدن مقعدا ولعبدك العزب الفقير محمد منشي في دار الكرامة خلدا وادم له حسن الجوار بطيبة وارزق سرا عن سواك مجردا ولوالديه اغفر كذا ذرية وامنحهم ستر الجميل مؤبدا وسلوخه أحبة ولقارئ ولسامع يسري إليه ممجدا ولمزج هذا الخير واشكر سعيه واجعله في مهد القبول ممهدا واجب دعانا إذ وعدت وهب لنا حسن الختام فحاش تخلف موعدا واجب دعانا إذ وعدت وهب لنا حسن الختام
فحاش تخلف موعدا وصلاة مولانا وتسليم على أزكى شفيع للبرية قد هدى والآل والأصحاب ما هب الصبا فأملت غصن غضيب الأملدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه من والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله خصوصا لروح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء بنها الحسنين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وذريتهم جميع وصلهم وفروعهم. أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتقسم الجميع بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى أولادنا وذرياتنا وأهل بيتنا أجمعين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم. وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين. وعلانية أن الله يرزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس ولكل نية صالحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خير البرية شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه التي تصرفن بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu maka bermula ini adalah sebahagian manaqib ummul mukminin yaitu Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya yang luas dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membacanya dan bagi orang-orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Adapun Sayyidatuna Khadijah, beliau adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan beliau yaitu daripada kaum Quraisy yang sangat dihormati. Beliau juga adalah seorang pedagang yang terkenal dan juga kaya raya. Manakala Allah Subhanahu wa taala menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan di dunia dan di akhirat, maka sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji dan jujur perangainya, yang dikenal namanya dengan Muhammad Al-Amin, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lalu menawarkanlah Sayyidatuna Khadijah kepada baginda Rasulullah untuk didagangkan barang dagangan beliau. Maka dengan gembira diterima tawaran itu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lalu berangkatlah Rasulullah ke negeri Syam membawa barang dagangan Sayyidatuna Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidatuna Khadijah menyuruh pembantu beliau, seorang laki-laki yang bernama Maisarah, supaya membantu Rasulullah di dalam perdagangan
dagangan beliau ke negeri Syam. Ketika sampai di negeri Syam, semua barang dagangan Rasulullah itu habis laku dengan untung yang sangat banyak. Setelah itu lalu kembalilah Rasulullah ke Mekah. Manakala sampai di negeri Mekah, lalu disambut oleh Sayyidatuna Khadijah dengan perasaan senang dan gembira dan juga ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlaknya Rasulullah serta keberhasilan beliau di dalam berdagang, maka dari situlah tertanam di hati Sayyidatuna Khadijah akan perasaan cinta dan sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditambah lagi cerita dari Maisarah yang membantu Rasulullah bernegeri ke negeri Syam tadi, akan keajaiban yang sering terjadi kepada diri Rasulullah di dalam perjalanan beliau berdagang ke negeri Syam, yang diantaranya itu adalah awan yang selalu menaungi Rasulullah selama dalam perjalanan beliau, dan juga onta yang tunduk dan patuh kepada Rasulullah, dan perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cintanya Sayyidatuna Khadijah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lalu daripada itu menyuruhlah Sayyidatuna Khadijah akan pembantu beliau yang lain yang bernama Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan akan hal keadaan Rasulullah, karena pada waktu itu Rasulullah belum kawin. Kemudian lalu berangkatlah Nafisah ini kepada Rasulullah, dan sesampainya di tempat Rasulullah lalu beliau menanyakan, wahai baginda Rasulullah, apakah yang menegah engkau daripada kawin? Lalu dijawab oleh Rasulullah, aku tidak kawin karena aku tidak mempunyai apa-apa. Lalu Nafisah berkata, bagaimana wahai Rasulullah, jikalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya mulia, orangnya rupanya elok, dan dia orang yang kaya raya menginginkan akan diri engkau wahai Rasulullah. Lalu dijawab oleh Rasulullah, siapakah orangnya itu wahai Nafisah? Lalu Nafisah menjawab, orangnya itu ya Rasulullah adalah Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Lalu dijawab oleh Rasulullah, sesungguhnya aku melihat pada diri seorang Khadijah itu adalah seorang perempuan yang sangat mulia, akhlaknya terpuji, orangnya bijaksana dan juga terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah. Akan tetapi kata Rasulullah, aku tidak bisa menerimanya seorang diri. Lalu musyawarahlah Rasulullah dengan paman-paman beliau, dan mereka pun semua setuju untuk menerima pinangan dan lamaran daripada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Maka dengan sebab itulah mendapatlah keberuntungan Sayyidatuna Khadijah ini, keberuntungan di dunia dan di akhirat, oleh karena beliau kawin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan dalam satu riwayat bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawin dengan Sayyidatuna Khadijah, maharnya adalah 400 dirham, sebagaimana waktu khutbah nikah yang disebutkan oleh paman Rasulullah Abu Thalib. Namun tersebut di dalam sirah Ibnu Hisham bahwa Rasulullah itu memberi jujuran kepada Sayyidatuna Khadijah 20 ekor onta yang bagus-bagus, dan ada juga riwayat yang menyebutkan Rasulullah itu memberi 12 uqiyah emas. Uqiyah itu ukuran gram di masa dahulu di zaman jahiliyah, zaman Arab. Ini semua tidak bertentangan dengan yang disebutkan oleh Waraqah bin Nawfal tadi dalam khutbah nikah ketika Rasulullah kawin dengan Sayyidatuna Khadijah, karena mungkin saja kedua riwayat itu bisa dikumpulkan antara keduanya, atau salah satu adalah jujuran dan yang lain adalah hadiah dari pamanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi keseluruh riwayatnya itu benar adanya, karena bisa saja sebagian adalah hadiah dari pamanda Rasulullah dan sebagian lagi adalah jujuran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawin dengan Sayyidatuna Khadijah, beliau berumur 25 tahun, sedangkan Sayyidatuna Khadijah beliau berumur 40 tahun. Yang mengawinkan beliau adalah Waraqah bin Nawfal dan pamanda Rasulullah Abu Thalib. Sebelum kawin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadijah pernah bersuamikan dahulunya, yang pertama dengan Hindun Abu Halah bin Zarah dari Bani Adi. Dari suami beliau
beliau yang bernama Hindun ini, beliau mempunyai anak satu orang yaitu bernama Hindun juga. Hindun ini nama seorang laki-laki kalau di Arab, kalau di wadah kita Hindun ngaran bebinian. Jadi Sayyidatuna Khadijah itu pernah kawin dengan Hindun, melahirkan anak namanya Hindun juga. Jadi kalau di Arab itu biasa aja ngaran anak lawan ngaran kuitan sama. Contoh kayak Imam Ghazali, Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, ngarannya Muhammad, Abbasidin pun Muhammad juga. Jadi Sayyidatuna Khadijah yang pertama pernah kawin dengan Hindun, melahirkan anak yang bernama Hindun. Yang kedua, beliau lalu kawin lagi setelah wafat Hindun itu, kawin dengan Atik bin Aiz bin Makhzum al-Qurasyi, dan punya anak ada dua orang. Yang pertama Abdul Manaf, yang kedua Hindun. Nah Hindun pulang ngaranna, cuman ini tetap lalakian lain bibinian. Jadi lawan Atik bin Makhzum, Sayyidatuna Khadijah mempunyai dua orang anak yaitu Abdul Manaf dan Hindun. Ini sebelum kawin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripada keistimewaan atau khususiat Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha kalau kepada para aulia itu disebut dengan karamah. Karena ini kepada istri Rasulullah mukminin maka disebut dengan khususiat atau keistimewaan. Maka setengah daripada keistimewaan Sayyidatuna Khadijah yaitu beliau adalah awal pertama kali orang yang masuk Islam dari kalangan perempuan pada masa kenabian Rasulullah. Maka dengan sebab berimannya Sayyidatuna Khadijah kepada Rasulullah, Allah meringankan segala beban yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah, beliau mendapat kemuliaan yaitu sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan sebab berkhodam kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika Rasulullah dibangkitkan menjadi Rasul, serta menolong dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan seluruh harta Sayyidatuna Khadijah itu habis diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana diketahui sepertiga kekayaan kota Makkah itu adalah harta kekayaan Sayyidatuna Khadijah. Ketika beliau kawin dengan Rasulullah, seluruh harta beliau itu diberikan kepada Rasulullah untuk menunjang kelancaran dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama di negeri Makkah. Ini luar biasa perjuangan Sayyidatuna Khadijah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, keturunan beliau terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, yaitu di antaranya adalah menyembah berhala. Jadi beliau itu terpelihara daripada menyembah berhala. Bahkan keturunan beliau tidak ada yang pernah ikut menyembah berhala. Jadi beliau memang sudah orang yang mulia, makanya beliau ditakdirkan untuk bersanding dengan orang yang mulia yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau itu diberi gelar Sayyidatut Thahirah, artinya seorang pemimpin wanita yang suci. Suci wajah beliau karena beliau tidak pernah menundukkan wajah dan muka beliau kepada berhala. Dan juga beliau itu masyhur dipanggil dengan sebutan Al-Kubra, artinya orang yang besar. Dan nasab beliau itu bertemu dengan nasab Rasulullah pada datu beliau yang bernama Qusay. Karena nasab beliau adalah Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Adapun nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasim bin Abdi Manaf bin Qusay. Artinya beliau dari jihad ayah sedatu dengan Rasulullah, dan dari jihad ibu beliau pun Sayyidatuna Khadijah ini sedatu dengan Rasulullah dari jihad datu Rasulullah yang bernama Ghalib. Karena Sayyidatuna Khadijah adalah binti Fatimah binti Zaidah bin Asam dari Bani Amir bin Lu'ay bin Ghalib. Ghalib ini adalah datu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari jihad ibu beliau. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha yaitu beliau adalah termasuk daripada ahli darak, yaitu apabila ditawassuli dengan cara sebelumnya itu menyebut atau membaca ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, sebanyak 3 kali membaca itu lalu menyebutkan akan hajat dan keinginannya, maka insyaallah hadirlah beliau dan cepat kabulnya.
Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha yaitu beliau selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda Rasulullah apabila ada orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap diri Rasulullah. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah, beliau senantiasa bersama dengan Rasulullah kurang lebih selama 24 tahun. Beliau dalam menjalani rumah tangga itu beliau tidak pernah menyakiti akan hatinya Rasulullah. Bahkan beliau itu selalu menghibur dan menyenangkan akan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, beliau diberi pangkat Abdul wa Sayyidatu Nisa'il Alamin. Itu salah satu perempuan yang paling mulia di muka bumi ini, dan juga beliau adalah istri yang paling utama daripada istri-istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semua anak-anak baginda Rasulullah itu dilahirkan daripada Sayyidatuna Khadijah, melainkan anak Rasulullah yang bernama Ibrahim, maka itu daripada istri Rasulullah Mariatul Qibtiyah. Adapun anak-anak Rasulullah yang dilahirkan daripada Sayyidatuna Khadijah yang wajib kita untuk mengenalnya yaitu yang pertama adalah Qasim, yang kedua Abdullah, yang ketiga Zainab, yang keempat Ruqayyah, yang kelima Ummi Kulsum, yang keenam Fatimah Az-Zahra. Semua anak-anak Rasulullah itu tidak ada yang memberikan keturunan terkecuali hanya Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Beliau kawin dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, melahirkan dua orang anak yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang sampai sekarang menurunkan keturunan Rasulullah yang disebut dengan para habaib, zuriyat Rasulullah. Jadi satu-satunya anak Rasulullah yang memberikan keturunan kepada Rasulullah yaitu adalah Fatimah Az-Zahra. Semua anak-anak Rasulullah ini masuk Islam dan berhijrah bersama-sama Rasulullah ke Madinah. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha yaitu beliau mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sesuatu yang luar biasa karena Allah taala langsung yang berkirim salam kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Dan juga beliau mendapat kiriman salam dari malaikat Jibril, dan beliau mendapat kabar dari Rasulullah bahwa Allah telah menyediakan untuk beliau mahligai di dalam surga yang terbuat daripada mutiara. Padahal waktu itu beliau masih dalam keadaan hidup. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, beliau adalah istri atau orang yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku telah diberi oleh Allah cinta kepada Sayyidatuna Khadijah, dan aku, kata Rasulullah, cinta kepada orang yang mencintai Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan kita semua yang hadir dalam peringatan haul ini termasuk daripada orang yang mencintai seluruh keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Dan mudah-mudahan kita termasuk di dalam doanya Rasulullah, yaitu bahwa kata Rasulullah, aku cinta kepada Sayyidatuna Khadijah dan aku mencintai juga kepada orang yang mencintai Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Maka setengah daripada niat kita membaca manaqib ini yaitu karena adalah kita cinta kepada Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Amin ya rabbal alamin. Dan juga Rasulullah itu tidak pernah melupakan kebaikannya Sayyidatuna Khadijah walaupun beliau sudah wafat, dan beliau sangat menghormati keluarga Sayyidatuna Khadijah dengan cara Rasulullah itu sering mengirim hadiah dan terkadang kepada keluarga Sayyidatuna Khadijah, dan terkadang Rasulullah itu menyembelih kambing sendiri kemudian membagi-bagi dagingnya kepada keluarga Sayyidatuna Khadijah. Dan Rasulullah itu sering sekali menyebut-nyebut kebaikan Sayyidatuna Khadijah serta memuji dan bercerita tentang keistimewaan dan kelebihan Sayyidatuna Khadijah. Dan Rasulullah itu tidak pernah bosan-bosannya sekalipun lama dan panjang dalam hal menceritakan tentang Sayyidatuna Khadijah, dan beliau selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, beliau senantiasa bersama dengan Rasulullah baik dalam keadaan senang ataupun susah. Beliau tidak pernah meninggalkan Rasulullah, dan ketika Rasulullah itu diasingkan oleh orang kafir, beliau selalu menemani dan menghibur baginda Rasulullah sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun. Karena cinta dan sayangnya Sayyidatuna Khadijah kepada Rasulullah, kurang lebih 3 tahun beliau ikut diasingkan bersama dengan Rasulullah. Dengan sabar dan ridho, beliau ikut merasakan lapar dan haus manakala makanan
dan minuman tidak ada, maka seyogyanya kita umat Islam menundukkan kembali, mengingat akan kebesaran dan kemuliaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, yang mana beliau sangat membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau sangat banyak membela serta menghibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mendakwahkan agama Islam di Mekah. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menggantikan untuk diriku yang lebih baik daripada Sayyidatuna Khadijah. Sayyidatuna Khadijah telah beriman kepadaku pada saat orang-orang kafir kepadaku. Dia telah membenarkan diriku pada saat orang-orang mendustakan diriku. Dia telah menolong akan diriku pada saat orang-orang mengusir diriku. Sayyidatuna Khadijah telah melapangkan diriku pada saat orang-orang banyak menghalang-halangiku, dan dia juga telah memberi keturunan kepadaku, sedangkan istri-istriku yang lain tidak ada. Dan di antara keistimewaan Sayyidatuna Khadijah, pada ketika beliau akan wafat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghibur dan memberi makanan buah anggur yang dibawa oleh malaikat Jibril daripada surga. Maka inilah sebahagian daripada keistimewaan Sayyidatuna Khadijah. Walhasil bahwa keistimewaan beliau tidak dapat dihitung, manaqib beliau tidak dapat dibatasi, karena beliau selalu dipuji dan diceritakan oleh baginda Rasulullah, baik dalam hal kebaikan maupun dalam hal keistimewaan beliau. Syahdan adalah rumah Sayyidatuna Khadijah, itu yang paling mulia setelah Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu, dan di rumah itu pula Rasulullah beribadah, dan di rumah itu pula dilahirkan anak-anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidatuna Khadijah, beliau diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah Rasulullah ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Ma'la yang dikenal dengan Kampung Hujur. Maka dengan kasih dan sayangnya turunlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri yang meletakkan dan mengangkat jasad Sayyidatuna Khadijah ke tiang lahat dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan. Pada waktu itu salat jenazah belum disyariatkan. Jadi ketika Sayyidatuna Khadijah itu meninggal, setelah dimandikan langsung dimakamkan, dan semua yang melaksanakan pemakaman itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Itu semua dilakukan oleh Rasulullah sebagai pertanda kelebihan beliau daripada istri-istri yang lain. Dan Sayyidatuna Khadijah wafat, beliau berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Ini suatu faedah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Sayyidatuna Khadijah ini pada ketika haulnya, yaitu tanggal 11 Ramadan atau pada setiap tanggal 11 bulan Hijriah, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan Allah akan memberi kekayaan kepadanya dan yang tiada disangka-sangkanya. Dan apabila ia seorang yang berniaga, maka Allah akan memberi untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusannya. Dan apabila ia seorang berpangkat, baik itu pangkat dunia atau akhirat, maka Allah akan menaikkan pangkatnya. Dan apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah akan memberi ilmu laduni kepadanya. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang dan lain-lain, maka bacalah manaqib ini. Kemudian jika ia mampu untuk menyembelih kambing dan membagi dagingnya kepada orang banyak, kemudian pahalanya ia hadiahkan kepada Sayyidatuna Khadijah, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan Allah akan membayarkan segala hutangnya, dan akan disampaikan oleh Allah segala hajatnya, baik itu menyangkut hajat urusan dunia ataupun urusan akhirat. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatihah. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله
الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك سيدنا خديجة الكبرى وأهل بيت الكرام والصحابة والتابعين من الأولياء والعلماء والصالحين وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وإلى حضرة النبي وآل بيت الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على الرحمن الرحيم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين حمدا يوافي نعمك بمزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجليل وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم اجعل وأوصل وأهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرانا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وإحسانك وكرمك وقوتك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وفاطمة الزهراء وجميع أزواج سيدنا رسول الله أجمعين ثم إلى روح سيد الحسن والحسين ثم إلى روح سيدنا علي زيد العابدين ثم إلى روح سيدنا مهاجر الأحمد بن عيسى سلبك مقدم محمد بن علي ثم إلى قبل الأنباس أبي عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس وثم إلى روح كبر الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد ثم إلى روح كتب المقام سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح كتب الأقوال سيد الشيخ السيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني وإلى روح خليفته مولانا أرشد بن أبلا كلامباين ثم إلى روح الشيخ الذي كشف الأنوار بن حجي إسماعيل ثم إلى روح الشيخ محمد شرون عبد الناقل ثم إلى روح الشيخ جسم الموليا وخصوصا إلى روح شيخنا وأستاذنا أبو محمد أمين بدري الشيخ محمد زيني بن عبد الغني سبومبول ثم إلى روح guru أحمد جهدي النور بن حاجي محمد وأصولهم وفروعهم إلى يوم القيامة إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين من الأرض من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح حجي مهدي بن عثمان ثم إلى روح عثمان بن سبا ثم إلى روح حجي عبد الثاني بن عبد الرحمن ثم إلى روح محمد بن عبد الصمد ثم إلى روح مريادي بن مرشد علي ثم إلى روح عبد الحادي بن مريادي
summa ila ruhi Muhammad bin Murjani, summa ila ruhi Siti Mujahadah binti Arman, summa ila ruhi Arman bin Abbas, summa ila ruhi Siti Sabariyah binti Anang Aman, summa ila ruhi Muhammad Taufik bin Badaruddin, summa ila ruhi Lasri bin Sulaiman, summa ila ruhi Masrun bin Nasri, summa ila Nasrun bin Nasri, summa ila ruhi Sya'rani bin Masrun, summa ila ruhi Nasri bin Muhammad, summa ila ruhi Nur Hayati binti Syaffa, summa ila ruhi Jumiyati binti Muslih, summa ila ruhi Jainal Abidin binti Zainal Ilmi, summa ila ruhi Bahra binti Abdullah, summa ila ruhi Abdullah bin Arman. Awsillahu ma'asabidaka minna ilaihim, Allahumma ja'alhu bida'an lahum minan nar, wa bikakan lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa hijaban lahum minan nar, wa najatan lahum minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, waj'al jannata ma'wahum wa mathwahum. Allahumma ja'al quburahum rawdah min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufra min hufarin niran birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil rahmata wan ni'mata wasyafa'ata ala jami'i ahli al-qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, wa la tuhina Allahumma bi ghaflah, wa la ta'khudna ala girrah, waj'al akhir kalamina min ad-dunya 'inda intahi ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ahyina bil iman wa tawafana ma'al iman wa anshurna bi zumratil iman birahmatika ya rahim ya rahman. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Amin. اعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا ارحم الراحمين، يا مولانا يا مجيب، يا حاضرا يجيب، توصلنا اليك بالحبيب، تقضي حاجاتنا يا الله والمسلمين الغريب. ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم يا كريم. Alhamdulillah. Allah